بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Вай шолгӀа урок ю сифаташ дуьйцуш, вайн урокехь. الهمس والجهر дийцира. ТӀаккха вообще вай сифаташ ю дагадахкийта. Дуьхь-дуьхьал долу 10 сифат дара вай. Вуьшта, тӀаккха дуьхь-дуьхьал доцуш дерш дара вай. Делахь вай дуьххьара хьоьгуш дерш. ТӀаккха дуьхь-дуьхьал долу الهمس والجهر والشدة والرخاء والبينية. ТӀаккха الاستعلاء والاستفال، إطباق، انفتاح، إزلاق، إسمات. И 10 сифат дуьйцуш ду вай. الجهر والهمس хьаэцна дийцина. ХӀинца шолгӀа الشدة والرخاوة والبينية ду вай. الشدة والرخاوة والبينية. الشدة иза чӀогӀа йолуш ду. Шиддат. Цуьнан أجد قط بكت. И элпаш шиддат ду вай. И шиддат хӀун ду аьлча, иза вай аз арадолучу хенахь дӀакъовладалар ду иза. Вай цхьа элп олучу хенахь чӀогӀа, масала, элп ду вай олуш дерг, масала, а, ж, д, къ, тӀ, б, к, т, любой церах цхьа элп вай олучу хенахь махраж даккха аьлла, дӀакъовлина, аз ара ца долуьйтуш, тӀаккха махраж закрыть ду-кх и шиддат бохуш дерг. Цуьнан вай ма-аллара, أجد قط بكت аьлла элпаш дара. ТӀаккха и вай оцу юккъехь, масала, махраж дӀакъевлинчул тӀаьхьа, юха цуьнах элп хьадоккхуш, къалкъалат правил лелайо вай, тӀаккха махмус, хӀамси дерш. Масала, хӀо юккъехь أجد قط بكت аьлчи, иза каф, та доцург диснарш мажхӀур ду вай. МажхӀур ду, тӀаккха каф, та хӀамси ду. Вай хӀора дӀадахана сифаташ тӀе дуьстуш. ТӀаккха каф, та хӀамси хӀунда ду аьлчи, оцуьнгахь и сифат муха лелаш ду аьлча, хӀо тӀехь цхьа подробно дийцина дац цо. Цуьнгахь дуьххьара шиддат. Каф, та, ак аьлча хенахь, ат аьлча хенахь дуьххьара хьалоций а шиддат сифат хуьлу вай цуьнгахь. Юха цунна тӀаьххье доккхуш сразу хӀамс. То есть хӀаваъ арадолуш хӀамси хуьлу. Ак, ат. Хеза кхойна иза. Иштта хьал ду. ТӀаккха дисина элпашкахь жахӀра ю вай, масала, тодале деза вай уьш. Акъ, атӀа, аба аьлла. ШолгӀа вай сифаташех рахава. То есть шиддат рахава ду, делахь хӀо юкъахь цаьршинна, аьлла нама далара тавассут. Юкъ-некъара сифат ду. ТӀаккха и рахава иза махражера элп арадолучу хенахь, цуьнан цхьа а дуьхьало ца еш. Шиддатехь санна, я дӀа а ца къовлуш махраж, тӀаккха шен спокойно хӀаваъ арадалар ду-кх иза. Масала, аш, аш. То есть хьуна элпаш мел ду, милонаш ду аьлчи, то есть хӀокхахь доцурш, лин, Ӏумар, أجد قط بكت дӀадаьлча, диснарш дерриге рахава ду. Масала, аз, ах, тӀаккха аш, бен яц муьлхха вай хьалаьцна долуш долу элп. Иза кхийти вай. Байния, байния хӀун ду? Иза байния хӀунда далийна аьлчи, вай элпаш юкъахь махраж ах хьалоцуш, масала, арадолуш долу элп, цхьа ах махраж дӀа а валан хуьлуш, тӀаккха гондахь хилийла иза, юккъе хуьлийла иза, матта юккъе хуьлийла иза, разница меттигашкахь элп арадала вариант, то есть хӀаваъ арадала меттиг йолуш, тӀаккха нислуш элпаш вай долу дела, тавассут сифат аьлла иза. Цхьа часть хӀаваъ арадалар ду иза вай элп хьаолучу хенахь махраджера. Полный шиддатехь санна, полный дӀа а ца къовлу цо иза. Масалан, шиддатехь адж аьлча полный хӀаваъ дӀакъовлий, махрадж дӀакъовлу вай. Аш аьлча полный дӀаелло вай. Делахь полный дӀаеллуш яц, полный дӀакъовлуш яц. Масалан, лам доккху вай. Лам ал аьлчи мотт лекхахь я лекхара цергаш конце доьла дӀадолучче мотт кхета вай. Ла, ал, ал аьлча. Делахь, нийса мотт дӀакхаьччахь, вай аз сацадо цо ал олий. Делахь, гондахьара мотт агӀон тӀера, шинне агӀон тӀера мотт дӀабиллина. То есть, иццу метте хӀаваъ арадала меттиг вайн. Цундела, оккха арадолуш, лекха сацош долу дела, я шиддат доцуш, я рахава доцуш, байния юкъадалийна уьш. Иштта хьал ду. ТӀаккха церан долгота разный хуьлу. Масалан, аш хӀокхул уггар дукха долгота далор сукунца къастийна вай иза, уггар дукха долгота, тӀаккха рахава хир ю. Аш, цул тӀаьхьа, тӀаккха тавассут хир ю, цул а кӀезиг хила еза хӀокхуниг. Масала, ал, ан, аъ, ам, ар. ХӀара кхин кӀезиг хила еза. Аж, ад, акъ, атӀ. Иштта хӀоранна а меттехь вайна гойтуш ма-хиллара, масалан, иштта сиз деха а доцу хьакхаларах терра, хӀокху гойтуш ду вайна. الحمد لله رب العالمين.